Efendim Bülent Şakrak'la tezgaha geldiniz tekrar. Kısa bir aradan sonra yine bir aradayız ve muhteşem bir bölüm için kendimizi hazır hissediyoruz. Bu defa bir değil iki değerli konuğum var. Kendilerini anons etmekten şeref duyuyorum. Sol başımda Ali Atay, sağ başımda Ertan Saman var. Çok entelektüel altyapısı, donanımı yüksek bir program bizi bekliyor. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Sezen Cumhur Önal gibi bana program yaptırıyorsunuz. İşte öveceksin o başta. Öyle mi? Evet. Överek başlayacağız. Ne yapıyorsunuz? Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Önce bir ortaya sorayım. Sor buyurun. Sonra tek soracağım. Ne yapıyorsun? Nasılsın? İyiyim. Hamdolsun. Yeşilliktesin. Evet ben böyle keseyim. Bıçakla oynuyorum bir süredir. Elimde keseceğim. İyiyiz. Ne güzel. Gayet güzel. Evet. Sen nasılsın Ertan? İyiyim babacığım, İyiyiz. dayıkocum, iyiyim. Ben aslında buraya yemek yemeye geldim. Baktım arkadaşım röportaj yapıyor, diğer arkadaşımla. Evet. Beni de sağ olsunlar aldılar. Lafı sokuyor. Birdenbire gerginliğe bak şimdi. Balkan gerginliği. Keselim istiyorsan şey yapalım Hiç yani. alakası yok ya. Yok sağ ol. Tek tek yapabiliriz. Tek bence. tek. Niye tek tek? Evden beraber gelmedik mi? Bu Evet. yaptığın ayıp ya. Sanki konuşulmamış gibi. Aynen. Yani. Neyse tamam toparlıyoruz şu an. Evet. Bilmiyormuş gibi çek pampa. Ne diyor? Pampa da dedi. Pampa ne biliyorsun değil mi o? Q diyor? aslında. Q imiş. Yani Ne oluyor peki? kanka yazıyormuş orada. Anlamıyorum yani tabii o Q'ları P yapınca. Ben daha yeni gördüm Öyle, onu. öyle. Çok hani Kanka mı yazıyormuş? Ha. Yani Q'yu Q'larla olunca- kanka yazmış tabii. Kanka diyor. pampa. Kanka. İyiymiş. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Her şey yolunda mı? Gayet ne güzel. yapıyorsun bu ara? Önce. Ne yapıyorum? Şu ara dinleniyorum. Şu ara hiçbir şey yapmıyorum. Senaryo yazıyoruz. Evet. Aziz Kedi, Feyyaz, Yiğit, ben. Üçümüz senaryosunu çalışıyoruz. Yeni filmimizin senaryosunu yazacağız. Ama yeni bir film çektin, bitirdin. Bir film bitirdin. Ona da geleceğim. Evet. Ha tamam. Yani Evet. beni germe de. Şimdi senaryo yazıyoruz. Yeni filmimizin senaryosunu ama ondan önce Cinayet Süsü diye bir film yaptık. Tamam. Eylül, Ekim işte o sezona girecek o film. Onu bekliyoruz. Çok komik film oldu. Yine Yıldızlar Karması gibi bir Yıldızlar Karması oldu Ekim. evet. Uğur Yücel, Binnur Kaya, Cengiz mi? Cengiz. Cengiz Bozkurt. Cennet Bozkurt demedi. Cengiz Bozkurt. Cengiz abiyi senin setinden aldık buraya konuk biz. Ha, biliyorum, Setten geldi. Biliyorum, izledim. Öyle bir insan o. Evet. Cengiz abi öyle biri. Ondan sonra Feyyazcığım var. Evet, Feyyaz Yiğit. var. Ondan sonra Mert Denizmen var. Şahane, çok Süper. yetenekli bir çocuk. Çok komik film oldu ya. Bitti o değil mi? Bitti şimdi bir ufak dokunuşlar yapacağım. Yani bir dinlenmesi gerekiyor gerçekten. Yani yazdığım bir şeyin de demlenmesi, dinlenmesi gerekiyor. Bağladığın filminde biraz beklemesi gerekiyor Bekleyeceğiz sonra oturup bir daha mı üstüne falan. Hayır, çalışacağım montajda demek? ince hataları falan çıkaracağım, ayıklayacağım. Ben Ölüm Dünya'da da öyle yaptım. Filmi çektim. Bursa'ya gittim 6 hafta bir film çekimi için. Haluk abiyle, Haluk Bilginer'le bir filmde oynadım. Sonra döndüm, izlemeye başladım ve yani bayağı ikinci izleyişimde şey yapmaya başladım Ölüm Dünya'da. Yani girebildim çünkü çok güldüm ilk izlediğim. Unutmuşum filmi. Güldük ve Ölümlü Dünya Öyle çok güzel komik değil mi film. ya? oldu. komik oldu o ya. Çok Evet. güzel film. Color'da falan şeydi, sesi açıkken Color'a giremiyorduk. Abi dur biraz da izleyelim falan diye öyle gidiyordu, yarım saat sonra falan giriyordu. Bu film de öyle oldu. Şimdi bekletiyorum onu. 15-20 gün sonra, bir ay sonra falan onun montajına gireceğim. Vizyonu ne zaman olacak? Valla şu an net bir tarih söyleyemem ama Eylül, Ekim. Gibi. Yani o önümüzdeki sezonda yapacağız onu. Tamam. Doğru bir tarih olsun da böyle bir arada kaynamasın, izlensin istiyorum. Tamam. Yeni bir şey hazırlıyorsunuz. Şu anda Onun hazırlık dışında var. yeni bir film yazıyoruz şimdi. Yani yazdığımız şey aslında daha da çok dillendirmiyoruz onu. Ya film yapacağız onu ya da dizi yapacağız. Biz konsepti oturtuyoruz şu anda, karakterleri oturtuyoruz. Ya diziye evrilteceğiz onu ya da film olarak kalacak, film çekeceğiz. Anladım. Mutfaktasınız daha. Kendi yani mutfaktan nasıl çıkarsa mı? Yani mutfakta çalıştığınız sırada mı karar veriyorsunuz? ne Hiç olacak? dahil olmadım. Hiç dahil olamadım ama gerçekten. Niye? Çünkü Abi ben Ya dahil dizi ya olmadım film- ki hani. Ha, baş- Araya bildirimlere girilir ya böyle. Evet evet falan diyor. Hiç girmedim özellikle. Kendi çukurunda boğulu hissediyor. İkiye almanı bekledik. yanılıyor olmadı. ya. Bakayım ne yapacak dedim. Yolda yani. mı karar vereceksiniz? Dizi mi olacak, film mi Yani olacak? şey değil. Ben aslında dizi yapmak istiyorum. Yani film çok seviyorum da film yetmiyor abi. Yetmiyor. Karakterleri anlatmak için çok az zaman yani.
Yani bizim Ölümlü Dünya'da, Limonata'da falan hatırlasan abi yani. Limonata'ya geleceğim zaten şimdi. Yaparken diyorduk ya bu keşke dizi olsa da bütün bunları uzun uzun geniş anlatabilsek. Ya 90 dakika, 105 dakika falan. Bir de 120 dakikaya uzadığı zaman film işte sarkıyor, biraz sıkıntılar başlıyor falan. Zaman az abi. 105 dakikada karakterlerin derinliğini böyle anlatmak için Ne değişik adamsın lan Ali, yani millet şu dizi yapmayalım, film yapalım daha çok falan diye yırtıyor kendini. Bugüne kadar konuştuğum herkes çünkü hep aynı fikirde, yani dizi yapmasak aslında film ve devam etsek ve tiyatroyla devam etsek falan diyor. Şimdi sen Ama dizi ben şeyi yapalım seviyorum. deyince Karakter anlatmayı seviyorum. evet. Yani ben anlatabildiğim... Üreten tarafta da olduğun için bence. Evet. Yani sadece oynayan tarafta olmadığın için. Aynen. Deyip o zaman kapatıyorum sohbeti, bence bağladım. Bence çok güzeldi. Gayet güzel. Şimdi o zaman sen şimdi bir soluklan çünkü bir misafirim daha var burada. Evet. Onunla da konuşmak istiyorum. Sen nasılsın Ertan'ım? Sen ne İyiyim yapıyorsun? Dayk hocam. İyiyim, teşekkür ederim. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Neler oluyor bu ara? Bu ara olup bitti bir takım şeyler, yani iş anlamında soruyorsan. Ee, Kaan Müjdeci diye bir arkadaşla çalıştım. Çok enteresan bir yönetmen. Evet. Japonya mı acaba? Japonya'ya gittik geldik. Burada vardı. Yarısı burada, yarısı Japonya'da. Birkaç gün, bir haftaya yakın Almanya vardı falan. Hiç ben Almanya ayağında yoktum. Enteresan bir tecrübeydi. Özellikle Japonya ayağı. Evet. Japonya'dan tren videoları falan gönderdi bana. Beni de aradı. Sizde trafik varmış diye. Sonra da onun o kadar da çok acayip bir tren olmadığını farkına vardım. Ben bunu niye yolladım dedim Ali ile Bülent'e. Niye? Çünkü Ben evet anlamadım o videoyu zaten. Çünkü bir sahnemiz vardı bir sette, işte bir köprü altında. Hani yollarsın ya arkadaşlarına sette bir yerde. Hı. Hani illa set olmasına gerek şart değil. Yollarsın işte yeni dünyadan bir gittiğin yerden bir şey, işte bir heykel bir. Dedim bir treni yollayayım. Japonya teknoloji hesabı. Bunlar da öküz diye düşündüm. Sonra öyle teknolojik bir tren değil, Bağcılar treni. Sonra bana dedi ki, sonra bir yer daha yolladım. Ali dedi ki, burası şey, Yeni Bosna. Sonra bir baktım, İğrenç bir insan. yanımdaki Japon abi de, o da uzun yıllar değil ama uzun aylar burada kalmış, dedi. Niye bunları yolluyorsun insanlara? Ben dedi yaşadım dedi Merter'de, aynı Mert. Dedim yolladım. Ama ya güzellik Seninki ama yapmış yukarıdan yani. geçiyor. Yukarıdan geçiyor. Yukarıdan Güzellik yüksekten yapmış geçince tren şey yaptı. Tabii bu şaşırdı ona. Ben laf mı Gaza sokuyorum geldim. diye bir yedim kendimi önce. Ben bir süre anlamadım. Yani yanlışlıkla gönder dedim. Bunu karısına göndersin. Niye gönderiyor karısına gönder? Yani hiç anlamıyorum. Evet öyle bir şey oldu, öyle bir şey oldu. Ama onun haricinde şeydi. Japonya enteresan, yani çok da şey yapmayayım, boğmayayım sizi ama Estağfurullah. hep böyle Bo duyardık sen ya. bo. Japon Güzel dedim abiler, ben. güzel abiler, çalışkan abiler. Mesela milyon kişi yaşıyor Japonya'da. Kalabalık yok, trafik yok. Tuhaf bir sessizlik var, sana da anlatmıştım. Günün ortasında, gecenin köründe tuhaf bir sessiz, sedasız bir ortam var yani. Sonra manyak gibi de çalışan insanlar var. Çok. Durmadan. Kaç Çok. gün izin yapıyorlar yıllık? Yıllık galiba yani yalan olmasın, galiba bir hafta 10 gün yazlık şeyleri var. Yaz tatilleri var. Geri kalan çalışıyorlar. Bir hafta 10 gün tatilde Türkiye'ye geliyorlar ya. Ben 10 gün tatilim olsa Adapazarı'na gitmem ya. Emekli olduktan sonra herhalde dolaşıyorlar dünyayı. Yani biz hatta gelirken uçakta vardı bir çok tatlı teyzeli bir grup. Emeklilik yaşı erken o zaman. Evet, Çünkü erken, fotoğraf erken. makinesi Daha burnunda erken. gördüklerimiz Evet. de bizim. Ben bayılıyorum ona ya. Japonların fotoğraf çekmesi çok dalga Evet. geçiyorlar. Ben çok seviyorum ya. Her şeyin fotoğrafını çekiyorlar falan. Ama sen çok özde iyi bir çocuksun oğlum Sağ ol zaten. canım. Yani ne demek? Neyini seviyorsun? Çok güzel abi. Fotoğraf çekmek istiyor adam yani. Evet. Bence çok naif bir şey abi. Çek fotoğrafını çekiyor. Bizimki gibi saldırgan değil yani. Yani çekiyor fotoğrafını ve bir sürü detayın, ayrıntının böyle küçük küçük bir sürü insanların falan. Japonya'da normal insanın, turistin fotoğrafını çekiyorlar. Turiste fotoğraf çektiriyorlar falan. Ya ben anlamaya çalışıyorum adamları yani. Nasıl şey? Normal Bak benim bir arkadaşım... Ha sen oraya gidince çok fotoğrafını çektiler değil mi? Ertan, Falan. gidiyorsun hiçbir özelliği yok. Tanımıyorlar seni falan. Sadece değişiksin diye Evet. seninle fotoğraf çektiriyor falan böyle. Değişik insansın diye fotoğraf. Ne? Bak benim arkadaşım sarışın. 1.90 boyunda. Özgür'ü tanıyorsun. Spora 1.90. gittiğimiz değil mi? Evet Bizim evet. sporcu olan. 1.90 böyle iri yarı falan. Ama Özgür'le burada da Abi çektiriyor. Özgür burada Yani Özgür biraz. burada da çektiririz. Ama Özgür'le şimdi fotoğraf çektirilir. herif burada normal böyle silik bir olandı. Yani silik arkadaşımızdı. Silik diyorum ya. Gitti bak orada rockstar. Tabii. Ses Var çıkıyor öyle. yürürken falan. Videolarını gösteriyor falan. Ben burada böyle yaşıyorum falan. Dönmeyecek misin dedim.
Buna bir mesaj attım. Evet. Gösterdi halini falan. Niye döneyim falan diye. Arkasından böyle kızlar da uuu na falan dedi. O sırada kızlar koştu arkasından. Akıl alır gibi diyor. O dana ne yapıyor? Ama Japonya gitmiş İspanya. Ya bir gece şöyle oldu. Mesela haliyle set geç bitti. Haliyle yanlış oldu ama işte bizim set yurt dışında ister istemez daha sublime, daha sıkıştırılmış çekmek durumundasın. Yani öyle 3 ay kalacak halimiz yok. Ve geç bitti bayağı. Saat gece 1'de ve gün doğumu çekeceğiz. Yani istiyor Kaan. Açılma yok Okyanus'a kanallardan falan. 4'te set verdik. Gece 1'de bitti. Dedim Kaan ya hakikaten bir haftadır burada çalışıyoruz. Adamlara ayıp olacak. Bir dedim sendikaları var, bir şey var. Neyse saat 1'de ayrıldık. Gülüyordu herkes. Saat 3.30'da kapımı çaldı Yevuchi-san. Saat 3.30'da gene gülüyordu. Bizde gitti ki onlar başka yere gitti. Biz otelimize gittik, yattık, uyuduk. Beni o uyandırdı. Dedim saat 1'de gitti, saat 3.30'da gülerek gitti, gülerek geldi. Dedim sendikada sıkıntı yok. Bizde sendika yok ki. Dedim nasıl yok sendika? Oyuncular, set, ekip, filmciler. İşte sendika yok. Sonra da diyorsun ki, he baba Kaan'cığım diyorum. Onur ve şeref üzerine kurulu olduğu için düzenleri sendikaya gerek kalmıyor. İhtiyaçları yok senin. Yok. Aynen. Evet kuralları bol kurallı bir ülke ama çalışkan ve güler yüzlü de insanlar. Çok Tuhaf güzel. bir combo evet. İyi Güzel geçti. yani, çok. Mutlusun. Evet, tabii, oraya çok. ilgili. Şimdi bir tane de diziyle anlaştın. Evet. Diziye başladık. girdim konuk. Evet. Avlu. Avlu. Avluda Ertan artık. Biliyorum. Ha, benim üzerine Özür dilerim ben yanlış bir şey söylediysem. Avluya girdim. Evet. Orada Avluya da girdin. Senin şimdi sana söyle biz onun için toplandık haber vermek için. Evet. Bir buna kızarsın edersin ne bileyim. Oğlum ama yani sürekli sinirimi kaşıyorsun yani. Evet. iyi orada da sevdiğim arkadaşlarım oynuyor. Aynı zamanda çocuk büyütüyorsun. Aynı zamanda. Kızım Allah bağışlasın. Maşallah. Bizim seyircimiz biliyor zaten. Ebru'yu konuk ettiğimiz için herkesin Eyvallah. Biricik'ten haberi var. Zaten. O yüzden şimdi sizin bu genel halinizi şöyle size bir geçtikten sonra ben limonatayla devam etmek istiyorum. Edelim. Önce limonataya konuşalım istiyorum. Çünkü Konuşalım. hakikaten böyle hayatımda nadir kıskandığım, içinde olmayı çok istediğim, yani hakikaten yani 3-4 kere izlediğim nadir filmlerden bir tanesi. Yani ne sen çektiğin için ne sen oynadığın için falan yani tanımasaydım da böyle etkilenirdim o işten. O yüzden insanlar için de aynı yerde olduğunu biliyorum filmin. Limonata ile ilgili muhabbet edelim istiyorum. Edelim. Ne oldu, nereden çıktı, nasıl oldu, Makedonyalara gidildi falan filan. Abi o biz Ertan'la bir dizi vesilesiyle tanıştık. Dizinin adını hatırlamaya çalışıyorum. Yani söylemeyeyim şimdi. Bir tane dizide tanıştık. Söyle niye söylemiyorsun dizinin ismini? Hatırlayamadım çünkü. Kılıç günü. Ha Kılıç Günü. Kılıç Günü. Ha hepiniz Günü. kötüydünüz orada. Biz kötüydük. Orada biliyorum. Bir tek biz kötüydük. İkimiz çok aşırı kötüydük. Herkes çok sert orada. Ama şöyle bir problem oldu orada. Biz Oğlum maydanozla öleceksin. Sen burada niye yiyip ama duruyorsun? çok güzel, çok tadı Tamam lezzetli. dur ama buna şey gibi... Kaç sene oldu Biz ya? çok kötü karakterler oynuyorduk. Ama kötü eğer eğlenceli olmazsa çok sıkıcı bir şey. Yani kötü Evet. oynamak kadar kötü bir şey yok yani. Evet. Ve biz dedik ki böyle olmayacak. Yani bir baktım Ertan'la tanıştık, göz göze geldik dedim. Aha bu da piç yani. Anladım. Ve biz bununla dedim bir şey yapacağız burada belli falan. O da aynı şeyi demiş. Biz çok eğlenceli hale getirdik kötü tipleri. Ama o kadar kötüyüz ki ben böyle hani 13-14 yaşında falan bir şeyler o adam kesiyor ben falan ama korkunç yani. Akla Mutlak kötü. ağız alınmış. Küfür gibi karakterler oynadık. Ben iyi Ya şuna değilim. su verin Bir Allah su verin, aşkına Allah maydanozla ölecek ya. Maydanoz şurama yer etti bu. Maydanoz gördüm yiyorum ama ya. Dayanamam. Neyse. Bardak da nerede? Dedik bunları ne yapabiliriz yani eğlenelim biraz tadını çıkaralım biz fazla eğlenmişiz. Seyirci bizi çok sevdi. Yani kötü karakterleri çok sevdi seyirci. Ve iyi karakterleri böyle ezilsin istediler falan. Biz onları yenelim Öyle istediler. olur. Aynen. Akıl alır gibi değil yani. Suyunu Çok iç. teşekkür ediyorum. Neyse o sırada biz git gel birlikte yani birlikte kalıyorduk neredeyse. Birlikte yaşıyorduk neredeyse Ertan'la falan. Çok ikimiz de Nişantaşı'nda oturuyorduk o zaman. Yani gidip gelirken dedik ki beni bir gün Makedonya'ya götür dedim. Ben çok merak ediyorum orada hiç gitmemiş. Sen de biliyorsun zaten orada. Evet ben Makedonya'da tanıştım onunla. Anlatacağım. Yani Türkiye'den tanıştığı ilk arkadaşıyım ben. Doğru söylüyorum değil mi? Öyle ilk daha gelmemiş Konservatuvar. Türkiye'ye yani. Makedonya'ya gidelim dedim. Götür beni dedim. Dedik gidelim dedi.
Ama dedim yani uçak falan değil. Yani yol yapalım dedim. Hani Yunanistan üzerinden gidelim, gezelim. Anladın mı? Oradan girelim falan. Ondan sonra hatta şey dedim. Benim böyle şeylerde böyle şey gibi uyuz esnaflar gibi böyle hemen işe mi döndürsek bir şeyim oluyor. Yani çok çirkin bir alışkanlık ama. Tatile gittiği yerde arsa bakan adamlar. Ben her gittiğim yerde eve bakıyorum. Bir tane de evim yok, bir tane ev olmadı şimdi de. Her yerde eve bakıyorum. Tam öyle. Dedim ki kamera alalım yanımıza, belgesel çekiyormuş gibi falan. Ne yapacaksak yani falan. Sonra dedi ki yapalım kardeş. Söylediğim her şeyde onay veriyor. Ben o onay verdiğinde coşuyorum ben falan. Sonra dedim ki ben o zaman bir şeyler yazalım dedim. Yazılı bir şeyler olsun elimizde. Onu çekelim dedi. Madem gidiyoruz. Madem gidiyoruz. Olur kardeş dedi. Ondan sonra yazıyoruz dedim. Yani dedim boş ver dedim belgeseli. Film çekildi. Sonra eve gidene kadar, setten eve gidene kadar dedim 2 kardeş olsun, biri birini falan olsun bilmem ne yola çıksınlar falan diye oturup senaryo yazmaya başladık. Ve hayata geçti mesela. Evet. Yani uzun uzun yazdık. Yazdığımızda sene 2010'du. Evet. Dedik ki bugün ben çekme niyetim yoktu açıkçası yani. Ben öyle bir derdim de yoktu. Birini çektirecek O zaman falan. yönetmenlik düşünüyor muydun sen? Ya ben düşündüğümü sonradan fark ettim. Ben konservatuvara girerken Evet, bunu film çekmek söylememin istiyordum nedeni şu yani. şimdi. Seni de 1000 yıldır tanıdığım için geçmişteki sohbetlerden falan senin böyle bir hayalin olduğunu hiç bilmiyordum ben yani. Benim vardı ya, konservatuvar vardı benim. Öyle Hatta mi? biz Berkun'la ev arkadaşıydık, Berkun Oya'yla. Bizim kameralarımızla biz küçük küçük filmler çekerdik, kısa filmler. Biz hatta film yapacaktık, film yazacaktık falan. Ve o konservatuvarın 2. 3. sınıf hatırlamıyorum. Evimize hırsız girdi bizim. Kameralarımızı çaldı. 5 kuruş paramız yok. Bir daha kamera alamayacağız. Tiyatro yapmaya başladık. Yoksa daha erkenden başlayacaktılar. Vallahi. Sonra tiyatro yapalım dedik. Tiyatro yapmaya başladık sonra. Kamera gitti diye. Kamera gitti. Ne yaptı? Kamera o zaman abi bahsettiğim sene Tabii canım. 1943 Ya, falan. Kaç 99 mu? 98 mi? 2000 mi? Oralar yani. Mümkün değil bu Film kamera. kaç yılında Cep çekildi? telefonu da yok falan. Sonra 2010'da filmi yazdık. Sonra biraz şey yaptık. Dedim ya yani demlensin diye bıraktık biraz. Sonra dönüp revizyon yaptık falan. 2014 yılında 14. çektik filmi. 14. Ve Ertan'a ben hatırlıyorsun yani Ertan ikimiz oynayacağız biliyor. Hani kardeşiz birbirimize de benziyoruz falan. Dedim ki ben oynamayacağım. Ne oldu kardeş dedi. Hiç sevmedim, ısınamadım sana dedim. Ne oldu dedi hani yani istemedin mi benimle mi oynamak istiyorsun? Dedim ben çekeceğim falan. Serkan oynadı, çok da güzel oynadı. Serkan oynadı muhteşem oldu. Çok yani. güzel işti gerçekten. Ya. Senin tarafından Limonata. Ya ben 2000 seninle tanışmamız daha eskiye dayanıyor tabii Evet. konservatuvardan ama ben 2004'te geldim Türkiye'ye. Gidip gelmelerle birlikte 6-7 sene hali hazırda kalmıştım. Ama 2007-8'de tanışınca Ali ile o işte dizide. Benim Erman var kardeşim. Evet. Makedonya'da o yaşıyor. Burada, Erman da aktör, Türkiye'de bir sürü işte Evet. çalıştı. Erman da müthiş aktör. Bilenler tanır Çok yani iyi. evet. Erman Saban. ya kardeşim bilenler- kadar yakın, işte Erman kadar yakın biri yoktu hayatımda o zaman. Eyvallah. Yani Ali ile tanışınca da herhalde o boşluk dolduruldu falan. Kurban Falan olurum. öyle bir yola çıktı. Aynen bahsettiği gibi bir yani şeyde başladı, bir Nişantaşı'nda bir evde. Sonra devamı geldi. Ekip de toplandı. Hatırlıyorum o şeyi. Biz bekliyoruz çünkü önce bir konuştuk başka abilerle. Çok sevdiğimiz, saydığımız, güvendiğimiz yönetmenler vardı. Acaba bu abi çeker mi? Çeker, niye çekmesin? Bu abi çeker mi? O da çeker falan. Gitti geldi. Demlenme süresi vardı senaryonun. Bir günde bir telefon geldi. Yani ben hatırlıyorum. Sana bir şey söyleyeceğim. Dedim buyur abi. Hemen dedi şey yapma. Hatta ben seni arayayım daha geç dedi. Kapattı. Ben bunu hazırladım. Baktım hazır değil. Ne oluyor ya? Setteydi o bir hafif gerginlik Ne var bir oluyor şey var. dedim yani bir şey mi oldu hani böyle normal hayatta bir şey oldu herhalde. Yani şimdi dedi sonra gördü ki böyle olmaz direkt söyleyeyim dedi herhalde. Ben çekeceğim. Dedi Serkan. Ha dedim şimdi o anda öyle oluyorsun ya. Ha Doğru. Serkan o çekecek. Doğru. Doğru. Ha, doğru düşünmüş, doğru hissetmiş. Süper, Başta bir muhteşem reddettin iş. ama. Başta bir Baştan biraz reddettin. olmuş Tabii. olabilir şeyim yani. Çünkü hep o yolculukta yazım İlk aşaması uğursuz falan. Balkan damarı oğlum. Aynen. Çok inatçı Balkan ya. damarı. İlk baştan evet her şeyi kabul Ben bununla edemiyoruz yan yana kolay. oturuyorum ya. Benim evlerim bitişik bununla yani. O ilk önce. Ay. Ben Makedonya'da konservatuarlar toplantısı 2000 yılında ilk tanıştık biz. Evet. Biz buradan kalktık İstanbul Üniversitesi olarak Makedonya'ya konservatuarlar toplantısına Bir gittik. dakika sene kaç dedin? 2000. Ya 99-2000. 98 konservatuar girişliyim. Biz 2000. galiba 2000. biz de gelecektik. Onun da bir aksilik oldu biliyor musun? Oğlum Mimar Sinan'da vardı Evet. o işte. Cadı evet kazanı. siz gelemediniz. Bir gelecektik Biz gelemedik. Cadı sadece. kazanı.
Yok, içeridekiler. Melih Cevdet. Yes. Hastasıyım. Söyle adını. Gittik. Türk öğrencilerden bizim ekip mihmanları Ertan oldu. Ve kaç? 14 gün kaldık Makedonya'da. Güzel bir Düşünüyoruz. festival. 2 gece oyun oynuyor, 14 gün kalıyoruz. Oh. Konservatuvarlar kalırım orada. toplantısı yine böyle 13-14 tane okul aynı otelde kalıyoruz. Oh. Yani bütün Balkan ülkelerinden ve dışarıdan da vardı. İngiltere'den falan da Var, bize- var. bir Her sürü yer yani. insan vardı. Bir sürü Rusya. konservatuvar vardı. Acayip bir şeydi. Oradan tanıştık. Biz de 20 sene olmuş. Geçen gün işte hesapladık. 20 senedir tanışıklığımız var. Senle de öyle. Bizde de öyle. Biz Biz bayağı mi? kaç? Biz Eşref zaten tanıştık. Eşref saatinde. Biz okuldan mı beraber? Yok. Yok. Okul döneminden biliyoruz birbirimizi ama biz Eşref Tabii. Saati diye bir işte çalıştık. Onun da yine var 15-16 O bizim senesi. hıyarlığımız aslında. Okul döneminde niye kaynaşmadık ki? Yan yana gelmedik. Böyle bir anlamsız, Denk gelmedi ama. ya yok, bir tuhaf bir şey vardı ya. Bir fanatizm gibi böyle yani. Mimar Sinan'la İstanbul Karşı Üniversitesi, üniversite, karşı karşı okul ama- falan durumu ama var. kadar saçma ki Niyeyse yani. bize öyle bir şey yaptılar gerçekten. Şu anda benim aklım olsa mesela ortak oyunlar yapılsa falan ne güzel olur yani. Şimdiki çocukların arasında hiç öyle bir şey yok zaten. Bence Kimsenin arasında o bizim aptallığımız. Evet abi, biz çok büyük hıyarlık Buradan etmişiz yani. İtiraf etmiş olduk. Vardı. Bizde de o dönemde vardı. Mesela Belgrad, hepsi kardeş, o ayrı mesele de. Belgrad Okulu, Üsküp Okulu, Saraybosna Okulu. Sanki hani farklı ekoller, onların hocaları Alman, onlarınki Fransız, bunlarınki Rus olduğu için hani Ha. şey anlamında, sistem olarak hep böyle bir şey olurdu yani. Ha. Seni bizden farklı kılan orada tabii öğrencilik yıllarında da profesyonel hayatında da çalıştığın çok acayip yönetmenler falan var. Orada kimlerle çalıştıydın? Ben hep böyle bu anlattığı zaman... Tiyatroda Tiyatroda da. rahmetli Mehmet Ulusoy. Evet. Mehmet Mehmet Ulusoy'la Ulusoy. Ben çalışmıştım. daha başlamadan konservatuvara, daha 16-17 yaşındaydım ilk Mehmet abi geldiğinde. Ki o zaman savaş dönemi işte. Evet. Onları geçelim de. Yani hatırlıyorum gelmişti Mehmet abi. Ben de askerliğimi daha geç yaptım tabii. 20-21'de ama Mehmet abi gelmişti. Bir oyun koydu. Oyundan sonra dedi ki sen alıp götüreyim. Nereye götüreceğim falan filan. Hakikaten resmen babamdan istedi yani gidip istersin ya kızı. İstedi yani hani benimle izin verir misiniz gelmesine. Sonra gittik Fransa'ya. Mehmet Evet, abiyle. gezdiğin 1000 tane ülke var gerçekten. Onunla, evet. Acayip bir hayat Tabii, oldu. tabii. Onunla öyle oldu. Mehmet abi produktif, çalışkan bir adam olduğu için her şeyden önce üretken ve dünyanın her yerinde oyun koymuşluğu. Yani onu anlattığımız program olmasın ama Eyvallah, yok böyle bir anlatabiliriz. olsun, ayrıca. öyle Bence bir çok tabii değer canım. yani. Aynen. öyle bir abiydi merhum rahmetli Mehmet abimiz yani. Yıllarca onunla sonra tabii o zaman benim Türkçe o kadar yok. Sırpça okuyorsun, Makedonca okuyorsun. Kaç dil var şu anda sende? Var işte birkaç tane değil. Birikti yani. Devazısı da öldürecek Abi beni. bunlara şey Yani. paket olarak geliyor. Her bütün o Evet, her Avrupa orada dilleri, çoğu konuşuyor. Rusça falan. Tabii çoğu konuşuyor. Yani Makedonya'da yaşayan biri otomatikman Makedoncayı, Sırpçayı, kendi ana dilini Türkçe ise Türkçe, Arnavutça ise Arnavutça. 3. Ekstradan zaten Bulgar, Yunan var komşun. Arnavutluk komşun, Karadağ komşun. Yunan Ekstradan bizim de bir de. komşumuz. Ben Bizim de alfabesini komşumuz da abi evet yani. Ben Bizim ben tarafa Kirill'i- biraz daha açıktı o durum. Ki evet daha yani. Kirill'i çözene kadar Evet. ya döndük biz. Ela. El Orada. Portakal Bir tarlalarında dakika, ister sen istemez Yunanca çalışıyorsun. anlıyor musun, konuşuyor Anlıyorum. musun? Anlıyorum. Konuşuyorum ya. Gerçekten Konuşuyor mi? oğlum bu her şeyi konuşuyor. Şaştım bu şey. Olur mu abi? Şey kadar değil, Arnavutça kadar, Makedonca kadar ama her hafta sonra... Sen Fransızca da biliyorsun. Ne oui? Çünkü orada mecburen diyor, mecburen. Vıy. Şunu benden Ya bu duyamazsın. şey gibi değil. Vıydı değil mi? Marifet değil ama. Balkan'dan ötürü biraz hafif Laz gibi söylüyor. Laz gibiyse vıy. Ne oui da? Vıy vıy. Bu marifet değil Balkanlarda. Mecbur herkes 5-6 dil konuşur ama. Doğru da onu diyorum işte. Konuşuyor Paket yani. olarak geliyor işte. Doğarken Şey yani. pederin söylediği şu şeyi anlatsana hemen buraya gelmişken Balkan meselesine. Hangisi? Hani isimler değişti Makedonya'nın. Şimdi Kuzey Makedonya olduğunuz geçen Ha, gün doğru. sen dedin ya bize otururken. Son update'imiz şu. Biz son 15 gün önce isim gene değiştirdi Makedonya. Kuzey Makedonya oldu şimdi. Şimdi Viking olduk. Dünyanın en güneyinde bulunan bir ülke. Hani adı zaten Yugoslavya'ydı ya, Güney Slavya demek. Makedonya da Yugoslavya'nın en güneyinde olan bir ülkeydi ya. Güneyin de güneyiydi, dibin dibi. Şimdi adı yani Makedonya'nın Kuzey Makedonya. 15 gün önce referandum oldu. Yunan da kabul etti bunu, Makedonlar da kabul etti. Babam bir gün dalmış bir yere dedi.
Genellikle susan bir Çok adam. pardon. Yunan kabul etti mi? Kabul etti. Büyük olay bu. Kabul ettik abi. Daha 2 hafta, 3 haftalık bir mevzu bu yani. Bir ayı yoktu. Çok iyi. Senin dünyadan haberin Kuzey yok. Makedonya oldu. Vallahi yok. Sen Doğru. biliyorsun Makedonya'ya Doğru. geldin, çalıştın, yaşadın orada. Ev baktım. Ev baktı. Ev baktı. Biz doğru. hepimiz, ben de gittim 3,5 ay kaldı. Ayrıca ben biliyorsun Bu kadar ev bakıp bir biz de tane... Ya Biz de şu biz oldu. deyiz. Şu oldu. Evet, dalmış, çünkü- dalmış bir gün. Dolmuş bir yere. Babam susan biridir genellikle. Karateci, uzak karateci doğucu ya. falan hani. Susuyor adam. Boş konuşmayan biri yani işte. Dedim bir şey düşünüyorsun. Ama konkre bir şey düşünüyorsun şu anda. Gülüyor dedik. Evet. Babam işte 70'ine dayandı artık. 70 yaşında. Dedi ben Yugoslavya'da doğdum. Üsküp'te. Sonra dedi former Yugoslavian Republic of Macedonia, Firom'da dedi. Seni yaptım. Sonra Makedonya'da hayatım devam etti. Şimdi dedi Kuzey Makedonya'da yaşıyorum. Yerimden kımıldamadan 4 ülke değiştirdim. Muhteşem. Bu mükemmel. Dünya dönmüş ya adamın etrafında işte ya. Yerinden kımıldamadı. Çok iyi. Immanuel Kant gibi. Königsberg'den çıkmadı adam. Müthiş. Dedim doğru diyorsun aga. Su bize yapacak de bir verir şey. misiniz Adem ya ne olur ya. Ya adamın şeyine bakar mısın ya? 50 senesi, 60 senesi işte. Ben Evet olmuşum, abi. Erman olmuş, evlenmiş adam, karate, git gel. Baba karateci mi Japonya gel? karate. Babası Okulu karateci da var. oğlum ya. Aslında Jeet Bir de. Kune Do. Bir de dövüyor muydu lan? Seni dövdü mü hiç? Karateyle dövüyor muydu ya böyle? Hani otururken böyle şıtak falan. Çok merak ediyorum. Ya kaldırıyordu beni sabahın 6'sında soğuk suyla yıkıyordu. Yani neden güçlensin çocuğumun bedeni, beyni falan. Erman mesela kardeşim çok tutmadı o günleri. Annem herhalde onun ikinci oğlu olduğu için fazla mı seviyor nedir bilmiyorum. Onu çok zorlamadı ama ben maruz kaldım o sabah 6. Hala da soğuk suyla yıkanıyor. Çivi gibi. Yat kalk. Katalar, matalar, iç, san, yon. Jeet Kune Do'cu bir de. Biz Bruce Lee idolü Bruce Lee olduğu için babamın yani. Doğru. Jeet Kune Do'ydu. Bruce Lee'nin buluşuydu. O aktardı bana o şeyi. Kadar entelektüel bir yere gidiyor sohbet. Bruce Neler Lee'ye bahsediyorsun? gidiyor, doğru. Jeet Kune Do'yu bilir misin sen? Bilmez miyim? Eyvallah. Sen almışsın eğitimini ama belli. Oh ben yıllarımı verdim. Birinci kural şu yani. Jeet Kune Do tutuşudur şu. Şimdi bu eldivenlerimizi ben vereyim. Sen gerçi doğramalara falan başladıydın da. Biz şimdi kebap mevap yapılıyor burada. Şimdi biz kebabımızı yapacağız. Kebabımızı yiyeceğiz ama buranın bizim olayımız şu hocam. Yani kebabımızı evvel bak görüyor musun ustalığı? Eski katil. Eski veteriner. Eski veteriner tabii. Herkese bir şey geliyor değil mi? Katil şeyi geliyor. Katil şey giriyor. Eldiven siyah ya Peki, ondan oluyor. ben sana programa gelir misin dediğinde, yemek programı dediğinde bana etmediğin laf kalmadı. Biz şimdi yemek yapacağız. Yemek yapmayacağız biz. Bence bu yemek programı. Bir tane nesi yemek programı lan Oğlum, bunu? bu Kebapçıda yemek programı. çektiğimiz Bak. ayrıca kebap tek başına bir olaydır. Yemek Yemek yemezsin nasıl? onu. Karadenizliler nasıl? Çok özür dilerim. Bizde Hamsi kebap var yok. ve balık var derler. Hamsiye balık diyemezsiniz. Doğru. Hamsi hamsidir. Hamsi balık değil. Bu da ama. kebaptır ya. Yemek. Çok boyunun ölçüsünü alırsın. Durduk yerde gerdin. Ben de böyle Yine konuşuyorum. bir tartışma çıktı. Biz mesela et bilmiyoruz. Et yok biz. Yani et yemiyoruz biz. Biz hayvanları yemiyoruz zaten. Karadenizliler olarak. Biz ot. Yiyorsunuz. Otun her türlüsünü. Ot, peynir, muz, süt. Yani Tamam. peynir. Karadenizliler. Evet. Et yemiyorsun. Bizim yani hatırlıyorum, Yemezler hiç. babaannemin bir tane ineği vardı. O inek hep vardı. Yani o kesilmedi de. Aileden biri gibiydik. O kaldı falan böyle. Kahvaltılara falan alıyor Neredeyse muydunuz ya? eceliyle ölüyordu hayvan. Kahvaltılara falan yanınıza mı alıyorsunuz? Aileden biri de falan. Saçmalamayın. Şimdi dürüm yapacağız. İnşallah. Ama program bittikten sonra yiyoruz. Biz programda yemeğimizi yemiyoruz. Neden? Yemiyoruz. Tarzımız bu. Böyle ayıp olmasın ya ağzımıza böyle şey gibi. Bunu niye taktık biz ya? Soğan falan keseceğiz ya elim melin kokmasın diye. Ben masraf olmasın diye tek taktım. İnsan. Sen kaç tane zebil ettin biraz evvel? Ama ben yedim baksana maydanoz. Evet yedin. Biz bunları elimiz kokmasın diye Ne yapıyoruz. yapacağız şimdi? Sonra işte sen şimdi mesela dürümünün içinde Ne istiyorum? sebze olarak ne hayal ediyorsan onun pişmişini de yapacağız sonra da. Ne hayal ediyorsan dürümünün içine hazırlayacağım burada biz muhabbet ederken. Zaten bu mekanın olayı da bu. Gerçekte de böyle. Gerçekte de böyle. Süper. Olayı da bu. Ondan sonra ve biz de bu arada programımıza devam edeceğiz. Biraz sonra kebap yapmayı da öğreteceğim size. Ha, Kebap yapacağız. Zaten. Soğan mı?
Soğan yani yiyorsan nasıl istiyorsan hangisini istiyorsan domates, soğan, nane var, maydanoz var. Bir dakika, Maydanozları bu yedi gerçi ama. Ben şimdi biraz şey oldum yani ben yemek soğanı gibi ne yapayım? Oğlum canın nasıl istiyorsa öyle Yani doğru. şeyin için çok yani bunu dilim dilim içine serpiştireceğim şekilde mi keseyim? Hani neden meseleyi bu kadar zorlaştırdın? Nasıl yemek istiyorsan öyle kes. Kes. Senin bu, sen yiyeceksin bunu. Oha hiç düşün kebabın içinde nasıl olacak soğan benim? küp küp mü yapayım? Ya bu ezberden kesiyor işte yani hiç. Ama bak Başladı kesiyor. şiir gibi kesiyor. O bıçak kalkmayacak yerden. Öyle bir şey yok. Oğlum bak benim eşim aşçı. Aşçı doğru. Evet Hangi buraya aşçı? geldi. Eşiniz buraya geldi ama eşiniz kebabı burada ocağa düşürdü. Beceremedi. Yapamadı değil mi? Yapamadı. Eritti o. Beceremedi. Ama çok iyi yemek yapıyor biliyor musun? Yapıyor gerçekten yapıyor. Yapıyor Peki mu? sizin evde bize yaptığı o neydi kıymadan yaptığı şey? Sloppy Joe. Sloppy Joe'yu yaptı da ben ona ertesi gün kalkıp yumurta kırdım ya. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ama çok güzel bir şey değil mi o? Sloppy Joe'ya yumurta mı? Akşam yaptı çok güzeldi. Biz onu at gibi yedik hep beraber. Ama gece de bunlarla kaldık. Çünkü o zaman sen de orada cehennemin dibinde oturuyordunuz. Orada kaldık. Sabah uyandık. Yumurtayı yapıştırdım. O duruyor ben yumurtayı bir kırdım. O ne anasının dini bir şey oldu biliyor musun? Güzel değil mi? Çok iyi oldu yumurtayla. Ona mı girsek? Onunla mı yapalım? Kebabı sloppy Joe. Lap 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 lap. Evet ya. Bence yapılır. Ondan sonra öyle bir şey oldu. Şimdi işte kebabımızın içini hazırlıyoruz. Peki devam edebilir miyim muhabbetimize? Aşk olsun Kaldığımız ya. yerden. Merak ettiğim, sormak istediğim, konuşmak istediğim şeyler var çünkü. Daykocuğum, Dayko meselesini de bir açalım öncelikle. Dayko. Nedir Dayko Dayko ya? niye Dayko? Dayko, Kötü Aco. araba markası gibi. Dayko. Ne? Dayko, Aco. Bartu da çok kullanır Dayko. Dayko. Ya bizim oralarda denir dayıya Dayko. Aga kullanılır. Amcaya Aco. Aco kullanılır biliyorsun işte. Bana sor bunları sen nereden biliyorsun diye. Dayko, O dayı. zaman öğrendin. O zaman da öğrendim de. Makedon'da bir tek bunu mu öğrendin Bülent? Oğlum yok öyle değil bir de yani hiç bak şey Hiç yapma feyiz saracak almam. yer arıyorsun. Hiç. Hem kapı komşusuyuz adamla. Hem, Hiç yapmıyorum. Bilmiyorum ya. hem Dayko'dan hakimim meseleye. Bir de benim de köklerim Ohri, Üsküp, Ha, Bitola. Onu açalım. Bizde tabii. Ya. Makedonya O göçmeniyiz. zaman Gemlikli değil misin ya? Ya Gemlik'te büyüdüm ben. Gemlikliyim tabii de atalar bunun bir atası var herkesin. Bir yerden geliyor herkes sonuçta. Bizim de atalarımız bayağı Makedonya göçmeniyiz biz. Biz baktırdık şeye. O E-Devlet'te ne oluyor diye. Ha. Ben bayağı bak 900 senelik Rizeliyim ya. Öyle Annem hepimiz yani. Bayağı Rize diyorsun. Büyük Rizeliyim. Çay. Sahi. Rize deyince çay geliyor aklıma. Bana da hiç Karadeniz şiveli dizi teklifi gelmedi. Nasıl oynardın? Hiç gelmedi. Akıl alır gibi hiç olmadı yani. Ha O yüzden oynar mı? şiveyi unuttum diyorsun. Şive unutur muyum? Annemle ki köyde ben Karadeniz'e gittiğim zaman bayağı şiveli konuşuyorum herkesle. Şiveli konuşuyor musun lan gerçekten? Köyde Oraya konuşuyorum. gidince. Tabii. Ama şeyden değil böyle hani doğal işte insanlara biraz daha şey görünüyor falan değil yani. Geliyor yani. Öyle oluyor, değil mi? Öyle oluyor yani. Sen Makedonya'da da Üsküpçe konuşuyordun. Konuşuyordum evet. Evet. Benzer lehçe şiveler. Evet Ee, benziyor, Üsküpçe andırıyor. ve Bak Balkan Karadenizce. insanıyla Karadeniz insanı çok yakın Benziyor, birbirine. Çok benziyor. benziyor. Huyu, Hatta biz suyu. limonatayı yazarken de bunu konuştuk. Evet. İkisi de inatçı falan. Evet. İkisi de inatçı. Parlar ikisi 5 de dakika sonra söner ama. Hemen hemen. Evet. Evet. Öfkesi uzun sürmez. Var falan. öyle bir Bunun da öyle. Çok o kadar komik sinirleniyor ki bu. O Evet, kadar ya anlamsız bilmem mi sinirlenip ya? yani. Bilmem Sinirleniyor ya. bilmem patlıyor falan sonra geçti. Unutuyor. O unutuyor sen öfkeye devam ediyorsun falan. Sinirli konuşurken ne için tartıştıklarını unutan millet. Bu iyi bir şey bu. Muhabbet anlatırken de sinirli gibi konuşuyor. Tabii, Sürekli normal. kavga bilmeyen kavga çıkmış gibi davranıyor. Araba dedim Dayko. Halbuki anladın mı? O aslında yani son yediği yemeği anlatıyor mesela. Tabii tabii. Ya ne, mizaç öyle orada doğru enteresan. Evet. Karadeniz'de de öyle. Karadeniz'de de öyle. Karadeniz'de de öyle. Ama ben senin mesela öyle ben mesela bunu görüyorum. Bu bazen bunun gözü dönüveriyor da seni hiç sinirli görmedim lan. Görmedim gerçekten. Düşünüyorum şöyle de hiç sinirli görmedim seni. Seni üzgün gördüm mesela. Yani çok güzel eğleniyoruz üzülüyorum. zaten bin şükür de. Ama hiç mesela seni öfkeli, sinirli hiç görmedim ya. Senden çekinmişimdir yanında sinirli. Yok be oğlum öyle de değil. Ya sinirlenmek iyi bir şey değil ya. Değil tabii. Çok sevmiyorum ben Değil, sinirli evet. olma durumunu. Evet yani benim babam mesela yani Haso Rizeli. Babam muhteşem bir insan. Allah rahmet eylesin. Allah Babamın rahmet eylesin. öfkesi o kadar akıl almaz bir öfke vardı ki babamda böyle. Ablam bir kere eve geldi ağlayarak. Böyle bir şey ağlayarak geldi. Ne oldu dedik babam. İşte bir çocuklar takılmış peşine. Babamın da biricik kızı.
İkinci katta oturuyoruz. Biz böyle ablamla uğraşırken lap diye bir ses duydum. Balkona atlamış adam. Lap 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 diye kaçıyor. Ayakkabılar yok falan. Gitti yani adam böyle bir çıplak ayakları koşuyor. Çocuk kovalıyor. Sonra geri kaçtı dedi. Bulamamıştı çocuk. Kaçtı. Ha, kurban olurum ben. Allah rahmet Allah rahmet eylesin. eylesin canım. O da böyle 100 kilometre 3 saniyede çıkanlardan mı? Her şey tabii. Sokaktaki şeyleri kavgaya ayırmak için dalardı. Sonra kavgayı sahiplenirdi. Ha, mevzuyu anlatıyor. Bizim Ya ben, sitede ama şimdi abi sen babamın oğluyum. Abinde de var o. Bak sen de aynısın, Erman da aynı. Şimdi ben buna nasıl yol vereyim? Evet Bu abi. sinire nasıl yol vereyim? Yok katil olursun. ya. Vermez ki Doğru, bizim doğru. sitede garajda bir tane araba müziği açmış böyle yüksek sesle. Biz de bununla arka tarafta Ha işte öyle. duruyoruz. Kim lan bu falan diye böyle gittik garajın oraya. Çocuk da hiç bizim farkımızda değil, böyle fotoğraf çekiyor, bizi seyrediyorsa. Selam olsun. Selam olsun, böyle kendine selfie falan çekiyordu. Bu gitti, ben de kötü pozisyum sadece bakıyorum böyle. Bu gitti ve camı çaldı. Çocuk böyle panikledi kapıyı. Müziği falan kızdı. Açtı camı, böyle yaptı, bu böyle yapıyor işte. Bebeler uyuyor. Bebeler. Evlatlar uyuyor. Tabii. Efendim abi? Bebeler uyuyor. Tabii. Pardon abi dedi. İyi misin? Çocuklar süper bir çok iyi İnsana bu yapılır Ama mı lan? kurban olduğum o diyor ki yani ben sana tavrımı belirtiyorum, gösteriyorum. Hani konuşmayalım. Benim Evet tavrım ya. bu diyor yani. Aynen ya. Anla diyor, konuyu kapatalım, Aynen. git buradan diyor yani. Cümle Aynen. kurdurtma bana. İyi misin? Sonra en son. Tabii. Ben Ertan'ın dilini o kadar iyi çözdüm ki nerede sinirli, nerede bir şeyi var, Evet. nerede canı sıkkın. Evet, bir de enteresan adam. Sen veterinersin. Meslek lisesi evet. Meslek veterinerlik lisesi mezunusun. Evet. Bu hayvanın her şeyini biliyor. Bizim şimdi var ya bahçede arılar, marılar, tavuklar falanlar filanlar bir sürü şey var, besliyoruz ya. Ama Teorik bir kere, olarak. bir kere ilgilenirken görmedim. Teorik olarak. Ne olurken? teorim sağlam. İlgilenirken görmedim. O İlgilenirken arılarla, de bu uzaktan tavuklarla. bundan bilgi alıyoruz. Bu çünkü bizim tavuklara, hayvanlara gittiğimiz saatlerde uyuyor bu genelde. Buradan da lafını sokayım da dur. Bunun için geldik buraya. Haklı Aynen. adam. Ondan Abi sonra. 4 ton domates kestirdim. Dur lan. Tamam artık dur, baharat falan koyalım. Bana bak yemek şeyi kestim ben burada. Tamam yenir o, kalabalığız ekip falan şimdi hep Çünkü beraber ben yedik. otomatiğe bağlayacağım. Hazal bana bunları yaptırıyor dedi. Soğanları ben kesiyorum falan, domatesleri. Biz çok kavga ediyoruz mutfakta. Mutfakta şef oluyor çünkü. Hazal şef oluyor, çok da gergin oluyor ya. Çok gergin oluyor. Ben bıçağı falan atıp gidiyorum. Hakikaten o atlara Senin saldıran komünlüğün kanişler, ben dedim bir kere. atlara saldıran kanişler gibi onlar da saldırgan oluyor ya böyle. Mutfakta öyle oluyor gerçekten ya. Yani Çok sevimsiz. Bir de kimin mutfağı olduğunun hiçbir önemi yok. Geliyor benim mutfakta da gergin yani. sizin tepeniz çabuk atıyor ama Bülent. Evet, kısa olunca Ondan dedim. Evet. çabuk işte o şey gerginlikten. Kısa şey, boy kompleksi. Şeyler, küçük köpekler de siz veteriner olarak daha iyi bilirsiniz. Öyleymiş değil mi? Küçük köpeklerin saldırgan olma nedeni Öyle oymuş. öyle bazı şeyler evet orada öyle. Tabi yani koskoca hayvanı bir kurdu bilmem ne yapıyorlar falan. Kurdu mu? Ata saldırıyor diyorum. Ata. Ama işte o sanıyor ki kendi öyle Tabii. cüsseli sanıyor. Sen işte. kimsin? İşte Ata üstüne bassa öldürecek yani. Hazal da öyle işte. O kendini böyle 1.96 Daha da var. yaklaşırsak başka şey Nereden olur. alacak? Evet. Sır sır konuşunca anlaşılmayacaksın. Ama kız ne yapsın kızın mesleği. Bayağı şu anda karılarımızın Kızın dedikodusunu bir diğer yapıyoruz. mesleği Ceyda'ya de gelmedim. Aşçılık okudu. Aşçı Ne yapsın sert. yani? Evet. Evet. Yani doğrusunu Ama ona yapıyor da öyle. demek ki sistem. Boyu Bak kadar. ben sana bir şey söyleyeyim mi? Buyur kardeş. Pırlanta gibi kız. Pırlanta gibi. Çok özde, çok iyi bir kız. İyidir. Baksan Orta Doğu'nun, Çok iyi. Güney Amerika'nın falanın bir şey. Star. Bir dönem elleri fayans kokuyordu bu kız. Şimdi yalan mı yani? Soğan kokuyor bilmem ne falan. Evet. Fayans kokuyor. Doğru söylüyor Şimdi ben senin mutfaklarda. aldığında böyle değildi bu. 8 kilo soğan doğratırsan. Tabii abi. Kıza oğlum Bu bayağı aklı kocası. olimpik havuz gibi kazanlarda, onun boyuna ne ki o şimdi, o kazan olimpik havuz gibi ona. Bana bir şey menemen mi bir şey menemen değildir artık. O kadar da düşmemişlerdir yani. Koskoca restoranda menemen yapacak. Büyük bir kazanda bir şey yaptılar böyle. Evet, Sarı, çok kırmızı büyük. bir şey Onun falan. fotoğraflarını gönderdi biz Bak programda Hazal kullandık. yanında bak yemin ediyorum fotoğrafını da gösterip şu kadar. Bu kadar kalmış Hazal dedim Evet. ki yani bu sende Ki mi tencere alakalı, ne kazan kadar mı büyük? tencere ne kadar büyük olabilir Hazal boylu postlu kız da Orduluk sonuçta. yapıyorlar yani. Hazal boylu postlu kız Onu nasıl tencere. yapıyor sabahlara kadar kop kop falan. Evet. Uykusuzdu, gergindi. Ay o ara ne sevimsizdi o ya hakikaten. Çok evet. Korkunç bir şey. Abi gerildiğin yerde durmayacaksın. Kaçacaksın.
Durmuyor. Baktın canın sıkılıyor bırakacaksın. Evde yemeği O yaptığın zaman kadar. da bitmiyor o başladığın meslek neyse onun adı. Ama abi aşçılık falan çok zor iş ya. Tabii o zor. Ya ben Tabii. ondan sonra girdim bu mevzulara falan. Aşçı olmak gerçekten yani bilim adamı olmak kadar zor falan. Evet, evet. Kendine adaman Başka bir gerekiyor disiplin yani. tabii. Aynen. tabii. Çok eğlenceli, çok güzel iş ama. Yaptığın bir şeyi yedirmek, beğenmek falan, Evet, beğendirmek aşk falan olması da gerekiyor yani. başka Hani bir mevzu yani. Bizim işte öyle ya biraz. Biz sevmeden yapabileceğim bir şey değil. Aynen yani. aynen. Aynen. Ben, Çekilir dert ben değil tabii sette canım. hep düşünüyorum. Ha, bunu sevmeden bana kim yaptırabilir ki bu işi yani? Ya sevmesen plastik taburenin üstünde kim oturur abi 11 saat? Allah'ını seversen. Ömrümüzün yarısı öyle geçti. Evet Ulan abi, şimdi çok beni korkunç sinkaflı konuşturmayın. Abuk sabuk. Konuş rahat ol Dayko. Değil mi Dayko? Bak o da ne güzel şiir gibi yaptı görüyor Aa, musun? o evet. Ne ver? Şimdi şu kebaplarımızı, şişlerimizi verin abi. Abi limon sıkarız sonra. Ya küp küp doğradım ya. Nasıl biliyor? Tamam oğlum. Oo, Bak sen ben kokoreç baharatladım yapmışsın. falan. Burada kimyon, Sebze limon falan kokoreçi ben bir yaptın. tuğla vereyim mi? Baharat. Baharatlı bir şey yok benim. Ay, sevmiyorsan ayrı konu ama. Bak, Bak ben seviyorum böyle da onun mesela... içine mi onun? Ben böyle yaptım. Yapmasa mıydım oğlum ya? Yok tabii ya aşk olsun. Ha, bak şimdi geliyor. Abi şiş. Şimdi Bismillah. şişlerimiz. Bu da etlerimiz. Şöyle koydum. Şimdi sevgili arkadaşlarım, şişlerinizi önce teslim edeyim. Eyvallah. kardeşim. Ali Bey. Ha, en önemli şey geldi. Evet. Nedir? Vata. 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 Evet. Vata. Şimdi bu su arkadaşlar. Mevzu şu. Ben bunun tekrar söyleyeyim. Her bölümde de söyledim. Bunun artistik olduğunu düşünüyorum. Bunun herhangi bir Şunu şey... kullanmıyoruz. Anladın mı? Bu yok. Evet. işaret parmağımız yok. Kullanmıyoruz. Şuradan şöyle bir su alıp şu avucumuzu şöyle azıcık ıslatıyoruz abi. Evet. Sonra bunu alıyoruz. Şöyle bu elimize gerçekten yapışmamasını sağlıyor. Tamam. Sonra bunu şişe geçiriyoruz abiler. Evet. Bir 5 santim kadar aşağıya çekiyoruz bunları. Sonra bir su daha. Bir tane daha mı su yapacağız? Ya bir tane daha ben yapıyorum işte. Ne biçim konuşuyorsun? Sonra bu parmağı kullanmadan Ha şu. böyle bak. Ha, tanıdık bir hareket ama. Bak kebapçılar da değil mi? Bildiğimiz, gördüğümüz. Ha serçe parmağı da mı yok? Serçe parmak bende mesela şey yapmıyor, Giriyor olmuyor. Ha eski rakçı olarak diyorsun. Eski rakçılar gibi ha yani evet. Eski. Urfa rakçı kebabı gibi bir şey bak. Rakçı kebabı mı? Rakçı kebabı ha. Rakçı kebabı. Ama bak böyle olunca anladın? Evet. Rezalet. Ne evet. Yüzüme bakmadın. Evet diyor. Sen bir taneden mi o kadar uzattın? Niye benimki uzamıyor? Oğlum sen zaten almışsın, sen bileğine götürüyorsun Abi hiç artık. Biraz kebapçılıkla yukarı ilgili. lütfen. He, tamam burada duracak. Ha, şöyle bak, şu parmağı kullanmıyorsun. Şöyle görüyor musun bak. Eyvallah Oğlum kardeşim. olay yarattım olay. Oğlum aşırı yetenekliyim ya. Sen bakayım. Nasıl oldu? Bak oldu. Sana mu? ben bir şey söyleyeyim mi Aşırı birader? yetenekliyim. Laf ya. aramızda Sonra bak. etmet yok diyor Karadeniz'de bak. Aynen. Hayır oğlum Buradan bak. yeteneğimle ilgili. Bu laf buradan çıkmasın. Hazal'dan iyisin. Hazal'dan. Yemin ediyorum Her beceremedi. şartta O ya. kadar şeylere gitti, bilmem neler yaptı. Bir Şunu sene eğitim yapamadı aldı ya. ya. Bir sene eğitim aldı. Ocağın YouTube üstünde videolarında. et durmadı. Bir de Durmadı. nazar diye bağırdı burada. Geldi neler yaptı. Ekipten insanları dövdü. Neler gördük, neler yaşadık. Doğru duydum onu ya. Neler gördük, neler yaşadık. Güvenlikler, burada polisler. Neler oldu. Benimki hazır. Herkes kendi kebabını yiyecek. Biraz daha su al bak, o zaman şu Aldım, tik tik aldım, tik tik su oluyor, da al. gitmeyecek. Sen de al azıcık su. Aldım, Almışsın aldım. zaten. Vallahi oldu lan. Seninki gerçekten Abi. Hazal'dan iyi oldu. Sen de yaptın Dayko. Oldu değil mi? Oldu tabii canım. Tamam. Budur. Buyurun abiler. Bismillah. Ocağa atabiliriz. Biz bunları yiyeceğiz. Eyvallah usta. Bunlar da içimiz. Benimki ne var? İç meselesine iyi değil. Evet. Görselde şov ama. Bu- Ertan abi, saatlerle ilgili acayip bir şeyin var, takıntın var, saat koleksiyonun var. Bununla ilgili bir de atalardan gelme bir merakın var. Biraz orayı merak ediyorum. Kimse de bu özelliğini bilmiyor açıkçası. Hem hayranlarına bir selam çakmış olalım, hem de bu gerçekten çok özellikli bir durumun senin. Benim çok etkilendiğim bir halin. Bununla ilgili acık nereden çıktı, neden bu kadar takıksın bu saat meselesine bir parça anlat ne olursun. Evde bize anlattığın gibi. Ben biliyorum da herkes öğrensin diye. Ya son 10-15 yıldır daha intensif bir şekilde ben ilgileniyorum saatle aslında yani. Ama çıkış noktası onu anlatayım mı? Evet lütfen.
O zaten o benim çok etkilendiğim bir hikaye olduğu için aslında. 43 senesi, 1943 senesi. İkinci Cihan Harbi. Dedem benim bayağı uzun yaşadı. Dedim alenen yalan söylüyor. 43 senesi deyince O yüzden dedim anlatayım. Büyük yani. yalan. Anlatınca da şey oluyor ya. kendi hikayesi biliyor ama dedem deyince yırttı oradan Evet işte. evet. Evet. 1943'te ben diyor. Dedem ikinci Cihan Harbi askeriydi. Yani Tito Yugoslavya'sında. Nazileri kovan tayfadan yani. Rahmetli de 104 sene yaşadı. Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin. 1898 doğumlu. 2002'de vefat etti burada. Yani 3 asırı gören ender insanlardan. Eyvallah. Doğum, yaş ve ölüm itibariyle. 43'te de o dönem yani Kosova ve Sırbistan ve şimdiki Sırbistan, o dönemki Kosova, şimdiki Kosova'dan doğrusu işgal altında olan bir toprak Naziler tarafından. Dedem de bir tane işin, yani uzun lafın kısası bir tane pilot düşürüyor. Yani Beo Bomber. Yani en iyi pilotlardan biri Alman pilotları ya. Yani düşürüyor bir taneyi. Abi kurtuluyor ve esir almış oluyor. Onun esiri. Neticede bu esir almak, bir askeri esir alınca, yani bir ordu mensubu başka bir ordunun mensubunu esir alınca onun esiri olmuş oluyor ama bunun istediğini yapabilirsin değil mi onunla? Yani bu da yani yakınlaşıyorlar. Neticede sonunda git diyor. Gidebilirsin kardeşim. Nasıl git? Gidebilirsin yani. Selametle yani. Seni öldürüp ne yapacağız yani? Hitler mi ölmüş olacak yani? Sen de gelmişsin memleketin için burada bir davan için falan filan. Artık bu şu an daha derine girmeyelim ama adamcağız da askerlik için gelmiş oraya neticede. Kendi ülkesi için. Her ne kadar işgal etmiş olsa da. Giderken iki şey bırakıyor dedeme. Bir tane pilot deri ceketini, bir de bir yani, Lako diye bir saat. Reklama girmez çünkü artık yürürlükte olan bir marka da onu anmadan olmuyor. Yani. Burada bizim Çünkü reklamla bilenler- ilgili bir sıkıntımız eyvallah. yok. Rahat rahat söyleyebilirsin. Lako bir saat markası. O dönemde çok fazla üretilen ve pilotların ilk saatlerini üreten markalardan biri. Genellikle yani pilotların saatleri büyük olur. 50 milimetre, 55 milimetre. Mesela bu bir fikri olsun diye insanların diyorum. Bu 43-44'tür mesela. Bu 55 milimetre. Neden? Deri ceketlerin üstünde takılmak için. Pilot uçarken hemen baksın. Pratik Dalgıç Tabii. saati. Dalgıç saati Dalgıç biz de saati. dalış bilgisayarlarını hep elbisenin üstüne takıyoruz. Lako'yla o ceket kalıyor. O ceket amcamdadır. Saat de bana kaldı. Yıllarca oradaydı. Küçüktüm o zaman falan ama hep ilgimi çekerdi. Yani kocaman bir saat artık. Duvar saati kadar büyük bir saat olduğu için yani ve çok uzun kayışı. Ceketin üstünde sarıldığı için. Hep yani o dedemden kalma da olduğu için sevgi öyle başladı aslında. O tohum öyle. Vay anasını diyor. Evet, ondan İsviçrelere sonra da- falan gidiyor ya saat şeylerine, Evet, evet. festivallerine, festival deniyor değil mi orada? Tabii. Festivallerine, Fuar, fuarlarına festival. falan gidiyorsun. Abi ne güzel ya. bayılıyorum. Aylarca önceden alıp bu tür özellikleri olan işte ya hobisiz adam hiçbir şeydir ya. Evet Vallahi abi, çok iyi bunlar bir şey. gerçek hobi işte. Aynen. Aynen. Tutku. Aynen. Artık ben de tutku Senin oldu hobin? saat. Ya hobi gibi değil de biz bir karar gibi bir şey aldık Hazal'la. Biz çok yemek programı izliyoruz. Böyle hani biraz birikmiş bir paramızla hani 2-3 gün bir lokasyona belirleyip falan böyle yemek seyahatleri Başladınız da yapıyoruz. buna biliyorum. Başladık, Evet. yapıyoruz yani. Bursa'ya falan gittiniz en son diye. Ya o hatırlıyorum. ayrı bu yurt yani yurt dışına Evet gidiyoruz evet anladım falan. da ama o da sonuçta bir adım ya Ya yani. bu anı bu şey ben gerçekten böyle şeyleri tatmayı çok seviyorum. Yani her şeyi çok seviyorum falan. Evet. Her şeyi yemeyi çok seviyorum. Ya o anlamda bizim böyle bir şeyimiz var, hareketimiz var. Aynen ne güzel. Arabalarla da ilgilisin ama. Arabalarla ilgili. Senin de bu arada ilk arabasını ben aldım bunu. Evet. Nasıl ama bunu da söyleyince böyle sanki araba almışım gibi sana. Ama nasıl Nasıl oldu? artistik. Sen hatırlıyor musun? Sete gittim. Evet. Taksiyle gidiyorum. Taksicilerin aramız bu zamanlar pek iyi değildi taksicilerle. Yani, o kadar sinirim bozdu ki taksici. Böyle indim böyle küfrederek girdim içeri falan. Yeter artık dedim ben bir daha dedim taksiyle araba alacağım dedim. Yanımda Bülent. Tabii ki böyle durumlarda Bülent beliriyor yanında. Ev almak istiyorum diyorsun Bülent bir şekilde ulaşıyor sana. Dedik sana araba alalım dedi. Ben de o sırada alalım dedim. İnternetten araba aldık. Sete geldi çıkışa. Ve ben araba kullanmayı bilmiyorum. Araba geldi sete. Tabii tabii. Ehliyetim var ama araba kullanmayı bilmiyorum. Dedim ne yapacağım? Bineceksin gideceksin dedi. Aldırdı gitti. Dedim kaldım evet falan. Sarıyer'den Cihangir'e arabayla gidiyorum. Ve ilk defa trafiğe çıkıyorum falan. Gitti ama.
Otomatik vites. Otomatik vites, jip ama Otomatik bu arada, büyük araba mesele o değil ki. Mesele Tabii trafikte canım, kullanmak. sonuçta. Aynalar o kadar büyük geldi ki gözüm ayna. Ama o Engin Epileri denen insan da bana yaptı aynısını işte. İlk arabamı bana aldırdı araba pazarından. Sonra da abi eyvallah ben evin önüne işte ben getirdim öyle değilim Al ki. bin bana ne dedi. Ya Ben de bana bilmiyordum da ya. yaptı. Yüzme öğrensin diye denize atılır ya, bende çalışmıyor. Bana da denize öyle boğulurum. yaptılar. Denize attılar beni mesela. İşte beni atsalardı boğulurdum. Ya attık boğulmadın. Kullandın arabayı işte. Kaçıncı Ama araban nasıl kullandım? Ne demek 4 nasıl saatte kullandın? gittim eve. Biraz durayım ya şurada. 4 saati 5 Oğlum, saati yok öyle ki. böyle değil. Sarıyer sahil. Oradan yukarı çıktım. Nereye gideceğimi bilmiyorum. Yolları asla bilmiyorum. Hala da bilmiyorum. Ben çok kolay kaybolurum. Biz Serkan'la ne yaptık bir kere biliyor musun? Serkan Keskin'le. Ne yaptın? Dudullu'ya gidecektik. Beşiktaş'tan mı Cihangir'den bir yerden çıktık. Köprüyü geçtik. Dudullu'yu bulamadık. Yalan söylüyorsam şimdi arayıp soralım. Serkan. Evet. Yalan söylüyorsam ne olayım? Dudullu'yu bulamadık. Dedik baştan mı alalım? Bak yemin ediyorum. Yani geri döndük. Tutturamadık. Çıkışları tutturama köprüden çıktık. Beşiktaş'tan haydi bir daha girdik. Yani böyle bir şey yaptık Serkan'la. Yani gerçekten Oğlum yaptık. ama bu ben sana bir şey söyleyeyim Ve mi? Serkan bana dedi o kadar sakin ki. Yani hani bana söylese ben hazırdım bana söylemesine. Durdu. Oğlum ne kadar aptalız ya. Yani biz kendini de kattı bana. Ne kadar aptalız Ben ya. sana bir şey söyleyeyim mi? Bu seninle ilgili bir sorundur yalnız. Serkan'la ilgili de. Benim düğünümden Yo, dönerken de yaptın aynı büyük şeyi. yanlışın var. Yaptın. Serkan da var ya benden çok daha kötü. Gerçekten çok mi ya? Ben şahidim. Set orada 6 ay çekiyoruz. Her gün bulamıyorduk bir set. Bulamaz. Okullar. Bir kere şey hatırladın mı? Bunun yüzünden ne diyorsun? Bulamıyorduk. Oğlum, Hep her gün kayboldu. benim düğünümden Edremit'ten dönüyoruz 4 araba. 4 araba Ya dönüyoruz. İstanbul 4 yazıyormuş. İstanbul'a girdim diye olay oldu. Böyle anlatılmaz. Bu böyle anlatılmaz. Bu öyle bir şey değil. 4 araba arka arkaya gidiyor. Herkes de birbirini kolluyor değil mi? Yok. İstanbul'a girdik. Biz nerede buluşacağız? Trafiğe atlatacağız. Gidecekler yok. Aradık neredesin? Sapanca'da. Sapanca'ya gitmişiz. Ama Anladın mı? Olacak iş değil oğlum yani. bak şimdi Eskihisar'dan Feribotla geliyoruz ya. Feribotla indik Eskişehir'den. Çıktık. Sapanca'ya gidemezsin yani. Çıktık. Kortejde ne ara saptılar? İşte Abi bilmiyoruz kortej abi. kayboldu kortej. Çıktık İstanbul yazıyor. Hadi İstanbul yazıyor. Nereye gireyim? Saptım İstanbul'a. Bir baktım Sapanca'da. Hayır. Telefonda da bana diyor ki hep bu Rusların yavşaklığı bu. O Yandex yüzünden oldu. O Yandex'in başlarda çok kötüydü o Yandex. Dedim bu Ruslar bu Yandex'e özellikle böyle bir Evet, geçiş biz yapıyor. Ruslarla da iyi değildik o dönem. Abi mıcırlı yollara soksun. Yol bitti falan. Devam edin falan diyor. Ulan nereye devam edeceksin? Yol yok. Nereden gideceksin? Sağa sap diyor, sağ yok falan. Bariyer var. Sağa sap diyor. Sinirim bozuldu ya. Nereye gideceksin abi? Ben dedim bu Ruslara nasıl güveneceğim ya? Nasıl güveneyim bu Ruslara? Aynen. Ya her gün gittiğimiz sete hep aynı abiye denk geliyor. Çünkü o artık dünyanın sonu. Ondan sonrası Japonya. O kadar uzağa gidiyor sete. Her gün sonunda dedi ki geç geldin kardeş. Geç geldiniz dedi adam. Geç geldiniz. Bak- Dedim zaten geç kaldık baba biz işe. Hayır o değil la dedi. Oradan sapacaktı buradan sap. Ya Her biz gün o- aynı şey oluyor. O şey tarafında ne o? Şilemde. Şile'ye giderken yolda Hasanlı mı Mehmetli mi birili yani öyle birisi yapılması gerekiyor. Yalaçlayı diyor. Sonra bir gitmişiz yok öyle bir şey yani öyle biri yok orada. Geç Gittik Şile'ye girdik. Zaten denizin oralardan falan adam dedi. Abi dedi buraya nasıl gideceğiz? Siz geç geldiniz dedi. Yok geç geldiniz Geç dedi. geldim. Dedik geç kaldık evet. Yani geç de geldik. Sete de geç kaldık. Sen nereden biliyorsun onu? Yol kaybetmek müthiş bir şey ya. Bende araba yok yani o yüzden. Evet. Ya Sen uzun aramızdaki en konforlusun. Oğlum bir de ben bak buna rağmen yani yol kaybetme özelliğime rağmen uzun yol manyağıyım. Çok seviyorum uzun yol. Yanımda biri olmazsa tek başıma çıkamam yani. Biri asla uyumamalı. Uyuyan insandan nefret ediyorum. Yolda araba kullanırken ben de sevmem. asla olmaz öyle bir şey yani. Evet, evet Uyuyamazsın. gittik ona buradan Kaş'tan Evet, Bodrum'a, evet. Bodrum'dan döndük gene Ankara Bak gene bu döndük. çok insaflı çocuk. Hiç uyumaz. Oğlum o Müzik normalde yapar. de uyumuyor. Beni şimdi Ama arabada konuşturma uyumaması bunu. güzel. Benim için okey. Arabada da Ya, uyumasın yol var bu. seviyoruz. Normal hayatında Abi ben uyumuyor. şimdi Gündüz Hazal'la uyuyor. gittim. Yarasa Senin gibi. düğününe geliyoruz Hazal'la. He. Abi kız bir uyudu yanımda. Bir baktım böyle mülteci gibi uyuyor bir de. Ayaklar tavanda bilmem ne yer dedim. Allah kahretsin şu rezilliğini görmeseydim dedim. Ya hem uyuyorsun hem yol bilmiyorum. Hem abuk subuk yerlere girdim. Herifin düğününe geç kalıyorduk yani. Öyle yollara girdim. Bana da yanımda bir adam lazım. Niye ikimiz çıktık yola yani? Güzel şeyler bunlar ama. Öyle. Bak bir durdum sessizlik oldu. Bir Yani duramadım, şey yaptık. Kebaplar pişiyor. Birazdan da zaten programı da yavaş yavaş kapatacağım. Kebapları burada programda mı yiyeceğiz?
Sonra yiyoruz. Program bittikten sonra. Program esnasında yemiyoruz. Az kaldı. Birazdan size onları ikram edeceğim. Sonuç nasıl? Güzel çıkıyor mu? Güzel güzel. Çok Seninki iyi. Sen güzel yaptın. Ne oldu? Düştü mü? Ertan'ınki gitti mi? Gerçekten mi? Olacağı Şeyde gibi. mi durmadı? Şişte mi durmadı? Ulan bak Hazal'ın Nasıl? arkasından. Benimki mi gitti? Sen yapam. Benimki Ben nasıl? sana bir şey söyleyeyim. Benimki Hazal'ın felaketi bu. Benimki efsane olmuş. Gördün mü? Hazal'ın Bir tek laneti. seninki olmuş. Dedikodusunu yaptım ya. Seninki düşmüş. Ertan'ınki düştü dedi. Benimki düşmüş. Seninki. Benimki düşmüş oğlum. Bülent'in mi düştü? Bu program Hazal'ın iptal. bak- Biter bu program. Rezilliğe bak. Kapat. Hazal'ın dedikodusu. Yemin ediyorum. Ay nazarın değdi. Bak. Nazarın batsın. Nazarın batsın mı demek ya? Gözünü kapa. Tamam. Doğru doğru. Karamsız bir insanım diyor. Yazıklar olsun ya. Abiler iyi ki geldiniz. Harika bölüm oldu. Eksik olmayın. Acayip mutluyum. Naçizane bir hediyem var size. Bu tür şeylerde ne kadar hassas olduğunuzu ikinizin de çok iyi biliyorum. İyi ki dostlarımsınız bu arada. Bununla ilgili de şeref duyuyorum ve sizin adınıza naçizane bir şey yaptık. Bir Can Bir Umut Derneği'ne, Serebral Palsili çocuklarla ilgili çalışan çok sevdiğimiz bir kardeşimiz. Senin adına şöyle kurban yapayım ve Ertan'ım senin adına küçük birer yardımda bulunduk. Programa geldiğiniz için konuklarımız adına böyle bir şey yapıyoruz sizin adınıza. Yeğeniniz Melisa'nın Ay kurban olur. var olan özel durumundan bu arkadaşların da tamamı. Siz de Melisa'nın da Okan Ali'nin de amcaları olduğunuz için sizin adınıza bu yardımı yapmayı uygun gördük. Size Ben de sormadan. onların adına öpeyim seni ya. Oh be ne iyi oldu bu. Mua. Oh. İyi ki geldiniz. Süper oldu. Welcome back. Eksik olmayın. Adamsın. Çok güzel muhabbet oldu. Vallahi güzel oldu. Eksik olmayın vallahi billahi. Şu anda bir ter döküyorum. Helalinden, mutluluktan, heyecandan. O kebaptan olabilir. Evet, onu da döktüğüm için Hazal'ın laneti olabilir. Eksik olmayın. Eyvallah.